à la nuit. Ô vénérable nuit, dont les urnes profondes, dans l'espace infini versent tranquillement un long fleuve de nacre et des millions de mondes, et dans l'homme un divin calmant. Tu berces l'univers, et ton grand deuil ressemble à celui d'une veuve exercée aux douleurs, qui pense au lendemain inexorable et tremble pour son enfant qui dort les mains pleines de fleurs. Tu regardes la terre avec mélancolie, tu ne ris point là-haut comme le jour moqueur. Tu plains les maux de l'homme, et pour qu'il les oublie, tu poses la main sur ton cœur. Mais pourquoi t'en vas-tu, passagère céleste? Pourquoi rends-tu la terre son cruel soleil? Demeure cette fois, je t'en supplie. Hein, reste, s'il faut souffrir encore, à quoi bon le réveil? Tu nous sauveras tous, ô nuit, si tu demeures. Nous ne le craindrons plus, cet ennemi prochain. Ce dé fatal caché dans la robe des heures, qu'on nomme avec effroi demain. Demain, c'est le réveil des corps pour la fatigue, des âmes pour le mal et les muets tourments, des cités pour le bruit, l'ambitieuse intrigue, plus stérile que l'on dans ses vains mouvements. C'est le réveil des cœurs pour le désir avide, le regret, l'espoir vague et le vorace ennui, des fronts pour la pensée insatiable et vide, que leur l'idéal enfuit. C'est le réveil des bras pour la bêche et les armes, des langues pour l'erreur et pour la trahison, des pieds pour l'aventure et des yeux pour les larmes, des lèvres pour la faim, la fièvre et le poison. Vois, maintenant tout dort, la montagne immobile, la vallée odorante où le vent s'assoupit, et le fleuve, et la plaine où la bourbeuse ville, comme un dragon noir, s'accroupit. Vois, les hauts peupliers penchent leurs têtes sombres, l'air en les inclinant ne les agite pas, ils tiennent leurs conseils, semblables à des ombres, à des spectres géants qui se parlent tout bas. Le marbre des tombeaux blanchis dans l'herbe brune, écoute, entre les pins les morts légers vont seuls, d'un pas surnaturel, inondés par la lune, traînant leur antique linceul. Ils errent, c'est assez que leur âme ressente, affranchie à jamais des soins de l'avenir, du repos désiré l'onde rafraîchissante, et savoure le miel du lointain souvenir. Les vivants sont muets, car, sous ton aile immense, ils boivent le sommeil avec l'ombre du soir, les sombres émerveilleux qu'aspirent en silence toutes lèvres à ton sein noir. Comme on voit se tremper et s'alourdir l'éponge qui descend par degrés jusqu'au fond du bassin, le cerveau lentement dans les rêves se plonge et des vapeurs chargées tombent sur le coussin. Ils subissent, couchés, leur molle servitude, las, la volonté trahit son propre effort, et la raison sans règle, au gré de l'habitude, se détend comme un lent ressort. Puis un espiègle enfant, dieu de la fantaisie, impose un jeu bizarre à chaque faculté, et va dans les finis dépayser la vie, en y mêlant les mœurs d'un empire enchanté. Tantôt ce dieu, trompant un long deuil pour une heure, emprunte son suaire à l'ange de la mort, puis sous les traits pâlis de l'être aimé qu'on pleure, de la tombe entr'ouverte il sort. Tantôt, bourreau commis au châtiment d'un crime, secouant le coupable après l'avoir bercé, il lui montre partout le meurtre et la victime, en injectant ses yeux du sang qu'il a versé. L'invisible sommeil rend les méchants esclaves, des forfaits que le jour leur faisait oublier, mais aux secrètes pures, dénouant leur entrave, il donne un démon familier. La Vierge dort, bras nus, sa poitrine respire, flot murmurant qui monte et décroît tour à tour. La pudeur vigilante en se penchant l'admire, et lutte avec la bouche errante de l'amour. Un songe sur sa tête en souriant dispose le ruban désiré qu'il montre encore plus beau. Le bonheur de l'enfant est celui de la rose, qui fait ses perles d'un peu d'eau. Le pâle cénobite en sa cellule close s'y assoupit, lassé par sa longue oraison. Il songe, il croit sentir que sa tête repose sur l'épaule du Christ assis dans sa prison. Le jeune homme, oubliant sa lampe solitaire, dans le vaste avenir par l'espoir emporté, rêve que la justice a parcouru la terre, sur l'aile de la liberté.
L'astronome obstiné monte à la plateforme et, comme un enchanteur d'un appel sûr et lent, fait descendre le ciel dans sa lunette énorme. Il se croit incliné sur un lac d'or tremblant. Achevant l'œuvre aimée que son désir abrège, l'artiste sans ses doigts obéir à ses yeux. Il voit le dur paros crouler comme la neige au pied du souverain des dieux. Le paysan croit voir un sillon qu'il imprime. Fumer sous le soleil, les fauves moucherons, bruire étincelant dans leurs roses sublimes, et ces bœufs s'allonger en alignant leurs fronts. Eh bien, qu'ils dorment tous visités par tes songes, ô nuit, qu'ils soient heureux ou punis dans tes bras, qu'ils ne connaissent pas l'erreur où tu les plonges. S'ils s'en plaignent, tu partiras. Arrête-toi, fais dire à l'aube qu'elle attende, ou choisisse une terre où soit béni le jour. Fais-lui dire qu'ici la misère est si grande qu'on ne peut plus sourire à son joyeux retour. Ô nuit, selon sa vie, à tout âme qui veille, inspire ton horreur ou ta sérénité, et donne pour jamais à celui qui sommeille le rêve qu'il a mérité.